Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amata dohot sian Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madita salutna huria nahina horongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di dia pihamu maringanan saluhutna. Tapi parhorasan mas ya kami padita joki manai manan. Huria nahina horongan bongot mahita tu minggu judika nomor lapatan luluhon maau ale Jehovah. Di bahini malo samu mahami lau mamade tahun hata dari bata tu tonga tak marhite akun YouTube bagasta manalu rumajuk channel. Di bahini mata paradema nuaing rohano pikrata tarumubi bibelta lau manangihon hata dari bata lagi beturpu jamita di minggu judika minggu tanggal 20 sada Maret 2020 sada. Hata dari bata dienet sian Heber bidu 5 mamuka maisian ayat napa 5 saharo di ayat napa 10. Heber bidu 5 ayat 5 saharo di ayat 10. Seorang maha tani Jehovah ujahahon ma dihita. Lau songonido nang Kristus dang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina di batado nama doktu ibana anakku doho sadario doho hutubuhon songon nidok nai dina asing malim doho ro di salileng-lelengna manghuton horong ni si Melkisedek taganjol ma ibana di pelehon do akka pangiduan na dohot elek-elekna mardongan anggut bolon dohot ilu-ilu tunabui paluahon ibana sian hamatean jadi ditangihon do ibana gabi malua sian hatahutoni ai atik pe anak-anak ibana di guru hodo pangoloyon marhite sian nati naon nai jalanung ripas gabe si honhon haluaon saleleng-leng na do ibana disude na mangoloi ibana di guarde batado ibana situa di malim manghuton horong ni si Melkisedek ido ianggo sahat ni hata ni dibata uduk marang satia ditikilas di roha ditikidenggan-denggan dope parngolota danggo akahamaolon manang akahasusaan na taadopi totu boidohonon namurado mangulahon hauduhon manang hasatiaon ditiki parsorion ni ngoluta boidohonon aking denggan-denggan dope dangarong dope akka hamaolon dangarong dope pakrokilon dangarong akka sitaonon naro itonga-tonga ni ngoluta alai buhado akamang do akainang hasatiaota hauduhota dihaporsaota ditikiro aka parukilon ditikiro aka sitaonon ditikiro aka hamaolon buhado hira-hira hauduhota dohot hasatiaota marhaporsiao tarlumobi hauduho do hasatiaota marhaporsiao ni tonga-tonga ni pandemi covid sinuaingon buhado akamang do akainang hasatiao do hauduho muna akamang do akainang di pandemi covid on di situasi na masaon mula dong siya tonga-tonga ta mungkin naung gudang kona PHK aguan parkarejuan mau dalam nimulu moro aka padaraman mati aka nahina horongan bohado hira-hira auduho do hasatiaon di bagasan hapor selta bui dui tarpajong jok kita bui dui tok tong tapio hurian nahina horongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus ima turpuk na naing si idauta di minggu judikaon naing hita marsiajar taringo tu hauduhon dohot hasatiaon marhite Yesus Kristus songon jolma ibana songon anak di debatana tinongos tu portibion naing marsiajar hita sian turpukon marhite hasatiaon dohot hauduhon ni Yesus di ngoluna situasi-situasi boido mempengaruhi haporsiata situasi manang kondisi itonga-tonga ni parmoluata boido mempengaruhi
songo dia sasahala dia porsiona. Boido lam gali, boido lam hicat haporsioni. Urian na hinahulungan, situasi manang kondisi itonga-tonga di lingkungan boido mempengaruhi sasahalak jingulu haporsiona. Mempengaruhi parange manang pangalahu ni sasahalak. Somalna molo tinggal hita manang marsaur hita itonga-tonga di halak namar parange dadingkan manang luat nadohoron di luat iak halak namar parange dadingkan pasti do boy membuat hadingganon tu parangeta membuat hadingganon tu perguluatan alai boy do tong molo tinggal hita manang marsaur hita itonga-tonga di halak nagido dia kaparange naso dinggan naso ture totubo idotong dohot ngulut tahun gabi marparange naso ture naso dinggan alai marhiti haporsial buhano hita menghadapi akka tantangan zaman menghadapi akka ragam situasi kondisi itu ketongan di ngulutta bui diuhita tong batu duhon asatiau dohot au duhota. Hurian dah hinahulungan di tonga-tonga di halak ngulu di halak Kristen hau duhon manang hasatiau ido hataridaan ni halak na persia hau duhon manang ketaatan tu debata ido hataridaan hasatiau ni ngulu halak na persia tu debata hau duhon ido ketaatan itulah yang menjadi alat ukur bagi hidup orang percaya untuk melihat bagaimana dia beriman. Somo dia ibadah marha persial tu di batanang pigu akka parsorion mamulus di luluna. Alasian hauduhonido lamatoras martubur marparbue taridama haporsial di sasahala sama dia di ngoluna. Mari tutupukuna kamang doa kenang nain taida hauduhon manang hasatiaon ni Kristus. Napatuduhon tiruan nadinggan ibana tuhita. Taboto doa kamang jala tawuhon di haporsial tai di puda pangajaran di huriata. Kristus ima anak ni debata diturpukon didokdo Kristusi ima situa ni malim na tutudo ibana kamang akena situa ni malim tapi nakin didok sian horong ni si Melkisedek didok nakin songon si Aaron alay na yung dohonon sian salud nai didok situan ni malim na tutubo asa ala holan Kristus do natuk manaluhon sorok ni hamatea ala sian Kristus marite Kristus do jumpa kita haluaon sian akka dosa taango sian asin dang jumpa kita ala sian modu haporsiaon boi taida sian akka toko-toko Alkitab na asing obar songonay guare ditupukon alai mulu haluaoni natuk manaluon sorok ni hamatian holan Kristus ido bain ibana do situa ni malim natutu ima Yesus Kristus alai nanang ido takamang do kenang sian hadirion di Yesus songon jolma ibana songon manusia ibana dipatuduhon naking tiruan nadinggan di bolus ibana do di tahun ibana do kamang do kenang akka hapariron di tahun ibadah do akka isak-isak di tahun ibadah do akka licing-licing dia rupi ibadah do gok akka sitaoron na borat horan lao pasauton sakap ni amai uduk do Kristus uduk do Yesusi akamang tu amana namar suru ibana asa sau na pinarbaga-baga ni amana di portibio mariti ibana
Ima mabuan haluaon tua kalak na olo manjak, tua kahalak na olo malua, tua kahalak na olo persea di ibadah. Hurian na holongan nang pe anak ni di bata ibadah. Jalan di bata do ibadah. Alai yang dipakai ibadah dan dipakai Yesus. Huaso hadi bataona lau pasidikon aka si taonon na ikon arupan na ikon ayon dan dipakai ibadah huaso hadi bataona aka manggo akera ala ududo ibadah tu amar sudu ibadah. Siali makamang do akainang naik idauta naking dang dipakai Yesus huasona naik patuduhon hauduhon na hasatiaon ni Yesus tu amanah nama suruh ibadah alamar hiti ibadah do naik di papatar dewata naik di papatar amai ima haluaon marhiti panaonon ni Yesus Kristus. Kurian na hinaholongan. Totu adol si tutudo di tonga-tonga ni parnguluat. Di tonga-tonga ni nguluta ka manusia di partikian si Noemon. Namura-murahi ta ganggu, namura-murahi ta munggil di nguluta di hapor siaota. Holan maala di mangadupi aka hamaonon mangadupi aka si taonon di tonga-tonga di nguluta. Murah-murah situ tuh kita munggil di hulu hapor siapa. Asing dope aka pangujunan napi datuduhon. Lain lagi dengan tawaran-tawaran dunia ini, ujian-ujian, godaan-godaan yang ditawarkan oleh dunia ini menuju kehidupan yang baik ala di hagio. Hinorhon ni aka hagio tungolu nadumengkan. Karena mangdo dainang nangina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tarjou do hita. Asa marsi hohot, asa totong satia hita di ngolu hapor seauta. Dinasa partikian, nang pemargati sorin ro akka maolon, nang pemargati sorin ro akka si taononi. Do pangujunan, na pinatuduhon, na nilehon ni portibion. Alain yang itu butuh piko kita kamang doa kainang asa marsi hohot, asa marhasat yaon, asa marhau duho mahita, marhapor seaon tu di bata. Buasa takas takin tarok, takas takin taida turpuk tahun. Ay holan marhite Kristus Yesus do, ay ibana do ay Kristus do, si horhon haluaon. Dan adong haluaon siyan na asing di siyan Kristus. Edu bayi ko satia hita, molo-olo hita parcampar di haluaon. Naung pinarade di bata, naung pinarade di amai marsiti anak na Tuhan Yesus Kristus. Nangpe di tonga-tonga di situasi pandemi COVID-19. Naboy, mabayin, muluta, mabayin na porsyata munggil-unggil. Si patagali. Si patangan yang peak porsiaw ni. Alay dito gutupukok kita di minggu judika. Luluhon maaw ali Jehovah. Luluhon maaw ali Jehovah. Para guguy maaw ali di bata. Asaw nang liluaw. Ali marguguaw. Mangadubiak kahamaulon. Mangadubiak karagam parukilon. Si taon. Ito katungan ni gulong. Ito katungan ni pandemi COVID-19. Tusi mahita martudu-tudu kamang tusi mahita dito gutur pukon ala-ola ni bana do situa di malim natutu ala-ola Kristus Yesus do natuk mabuan haluaon natuk manaluhon sorok ni hamatiani tahu homa si taonon ni Yesus tahu homa si taonon nga nirupin Jesus ima gabi dalan tuaka na porsyai mangalapati
haluaon na pinaradi ni Dibata. Gabi halak na satiya mahita. Gabi halak na uduk mahita. Ito nga to nga ni mulunta. Loas maro akka hamauloni. Loas mamamulus akka parukiloni. Alai unang loas munggil hapor siyaw mo kamanglo akka inang. Unang loas gale hapor siyaw mi. Boido gale pamatang alai unang gale hapor siyaw mo. Boido nuaing gabi gale hapor siyaw mo ala ni naung mago parkarejuan mo. Ala ni situasi pandemi kuiton gabi pengurangan parkarejuan. Ale unang gabi gale hapor siyaw mo. Boido gabi gale ngoluma kamang lo akay ng alamor padaraman ni ngolumpa cariamu ala ni hinorhon ni kopiton ale unang meluas gale hapor siyaw. Ingok ma pamulusan do portibion. Dang pasobun ni Dibata ngulun yakan hapor siyay. Urupan na tuguan na dawita molo olo hita uduk molo olo hita satia. Holang tu Dibata. Asa Dibata na mangaluhok kita. Aluhom ma. Tu Dibata. Moloro ka maulong, moloro ka parupilan, moloro ka sitaonon. Aluhon ma. Luluhon maaw ali jahuba. Tugu maaw ali jahuba. Pargogoy maaw ali jahuba. Asa unang lilu hapor siyaw. Amen. Tuhan tama na masuk kita. Salut.